profesor, buenas tardes compañeras. En esta oportunidad les voy a mostrar la ubicación de los focos cardíacos. Vamos a comenzar con el foco aórtico, que se localiza sobre el segundo espacio intercostal en la línea paraesternal derecha. Luego continuamos con el foco pulmonar, que se encuentra en el segundo espacio intercostal en la línea paraesternal izquierda. Continuamos con el foco tricuspideo, que se localiza sobre el cuarto o el quinto espacio intercostal en la línea paraesternal izquierda. Se encuentra aquí. Luego continuamos con el foco mitral, que se localiza sobre el quinto espacio intercostal en la línea medioclavicular. Se encuentra aquí. Y por último tenemos el foco aórtico accesorio, que se localiza sobre el tercer espacio intercostal en la línea paraesternal izquierda. Esta ubicación es aquí. Eso sería todo. Gracias. A mí me ha tocado la auscultación pulmonar. Vamos a escuchar los ruidos bronquiales. Ahora vamos a escuchar los ruidos bronquiovesiculares. Ahora vamos a escuchar los ruidos de la parte posterior del tórax. Por último, auscultamos los ruidos vesiculares. Todo. Gracias.